Añára yián hoói fari de 1 Disembor 2025 or mazé kintu Israilor mazé kintu dhoilla bodhoilla zagar mazé sendafera ókkol soler. Asking that his trial will be completely cancelled without taking any responsibility, without paying the price for how he tore up this country. Israilor zeggúa Prime Minister asé, Benjamin Netanyahu, ibá kintu bodda kesor mazé bazi giyói. Ín ki kes en hoilé gúcor kes. Añára yián hoói fari de Israilor zeggúa Prime Minister asé Benjamin Netanyahu, ibáttu kintu beci bák gúcor kes ókkol asé. Ziyánor zoriya kintu beci bák expert ókkole yar age hoitó sail de ki, Israile loraire bondó nogorédde kiyólla hoilé, ze sular mazé Filistin ar de Israilor mazé lorai bondó ói zaiboi, é sular mazé kintu Benjamin Netanyahur uore kesor bodda pressure foóñsibo. Étolla bóliyoré loraire bondó nogorér en hoiyóre kintu añára dhoilla bodhoilla social mediar mazé message yián failam. Tóile yiántu sendafera kiyólla cúru óiye en hoilé Benjamin Netanyahur láte zobordos kes soler. Toi ze sular mazé kes soler, é sular mazé kintu kes yiánor mazé Israilor zeggúa president asé, Isaac Herzog, ibáre foijjonto kintu boóut zone tuñí sáñti asó en hoitó sar. Toi íbaye nizoré nize proof goríbolla bóliyoré ki ki zagar mazé gúc háiye de yián dec duniyaire dahái di féler, kuthor mazé dahái di féler, pablik ókkoloré hoói di féler. É hóbor ín zetót Benjamin Netanyahur muúntu giyé, é sular mazé kintu Benjamin Netanyahuye Isaac Herzog íbattú maf mager. Maf mager de kiyólla, aññí ze hodún búl goijjí yíanolla bóliyoré añáre maf gorí di félo, tuñí añár hotá zaráre nobuzáiyo. Añár hotágin zerére cíyar nogoijjó. Tóile é sular mazé Israilor president íbaye hoitó sádde ki, ói, aññí tuáñre bílkul maf gorí di félaiyum. Tuáñttú añár loi wada gorá foribó de, tuñí ar Israilor mazé honó politicianor mazé notíyaibá, honó partir mazé notíyaibá. Ehón Prime Ministeror zekkán toktó asé, yíanottú tuñí lori zaibagói. Tuñí zodi ín manodde óile aññí tuáñre hotá ínor mazé, kes ínor mazé maf gorí di félaiyum. Mogor dahá zadde Benjamin Netanyahu hotá ínoré namaner. Toi ziyánor zoriya kintu kissú manúic Benjamin Netanyahur fokké tíyaiyóre hoitó sádde ki Benjamin Netanyahuré maf gorí doón sa, kiyá íbaye zettót maf mager. Toi ar kissú maincé Benjamin Netanyahur kesolla bóliyoré sendafera gorér, maf gorí nodibólla bóliyoré hoór. Yáni tóile ekkán kes loiyóre dudhoilla manúic óigiyoi de yá. Tóile kissúe hoitó sádde maf gorí dibólla, ar kissúe hoitó sádde maf gorí nodibólla bóliyoré Benjamin Netanyahuré gúc ínor sáza fafán. Añára yián hoói fari de kintu Benjamin Netanyahuttu dhoilla bodhoilla kes ókkol asé. Ér ekkán kesor nam raikké de ki kes 1000, arekkán kesor nam raikké de ki kes nombor 2000, arekkán kesor nam raikké de ki kes nombor 3000, arekkán kesor nam raikké de ki kes nombor 4000. Tóile eindilla kes hodún asé Benjamin Netanyahuttu fatta sára, fatta sára. Tóile é kes ínottú maf gorí dile presidente hoitó sádde ki aññí tuáñre maf gorí diyum, tuáñttú political career-ottú dure táka foribó. Zeén niki tuñí hókumotor mazé naingere ham ínor mazé hókumotor mazé ar tíyai nofaribá. Tuáñre ze ze decóttu modot goittó hókumotot tíyaibólla bóliyoré ítarar elaire ei di féla foribó. Tóile yían loiyóre añára buzí faridde Benjamin Netanyahur ze hodún kes asé, ín kintu zobordos kuthor mazé soler. Ínolla bóliyoré becá-becí hotá soler decór mazé. Kiyá yiánor fisé kintu US or háto asé. USA ye hoitó sádde ki ossé zodi Benjamin Netanyahu hamottú zodi zargói de óile, tóile Benjamin Netanyahu añárar uggúa banaiya gula. Íbaré zodi hamottú lorai félair mani añára Middle East or mazé zekkán kontrol gorí farim de, añárar hókumotoré zari rakí farim de acá asé, yíano zaibói. Tóile étolla bóliyoré Benjamin Netanyahu ítarar modotor zoriya asanor sáñte kintu nizor cít áraibólla bóliyoré nasar. Saiyé nasai future or mazé kes yían hoikká za. Acá gorí onoráttu kintu video ibáyo bála laiggé bóliyoré. Assalamu alaikum.